2025-тәи ашықәс азын адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак ишьақәирӷәӷәаз апрограмма аԥсҭазаара аларҵәара иаҿуп акоманда. Раԥхьаӡа иргылан апрограмма ззырхоу аҵасқәеи ақьабзқәеи реиқәырхара, акультура аӡыргара, ахатәы бызшәа арҿиара уҳәа ҳҳәынҭқарра шьақәзырӷәӷәо ахырхарҭақәа роуп. Аҵыхәтәантәи хымз рыҩныҵҟа имаҷым аконгресс акоманда инанагӡаз апроектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҿыцқәагьы. Продолжается реализация проектов, которые хорошо себя зарекомендовали, такие как проект НВП, Амазара, Аимадара, проект Аимцакьачара. Также проект, который стал уже традиционным, который проводится каждый год, это проект Квиз Абаза. Также в этом году мы запустили ряд новых проектов, которые уже хорошо себя зарекомендовали. Это такие, как проект Ахьа, проект Ашьаҭамырӡга, а также проект Гәыкала. На данный момент идёт активная подготовка к ежегодным Абаза играм и Дню культуры народа Абаза, которые пройдут в Карачаево-Черкесской Республике. В составе делегации будут спортсмены, которые будут представлять Республику Абхазия в различных спортивных дисциплинах, а также певцы и артисты, которые будут принимать участие в мероприятиях, посвящённых Дню культуры народа Абаза. Мероприятия пройдут с 22 июля по 26 июля 2025 года. Вот, приглашаю всех, кто хочет стать частью этого большого праздника. Аконгресс аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцуразы аҟәша иацнаҵеит апроект Аимадара. Уи апроект анагӡара иаҿуижьҭеи абар шьҭа ахԥатәи ашықәс иҭалеит. Иара азҿлымҳара ду амоуп, ахәыҷқәагьы даараӡа иргәаԥхоит. Уажәазы уи рхы аладырхәит Џьырхәатәи ашколқәа ҩба рыҟнытә 36-ҩык аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ахәыҷқәа екскурсиак аҳасабала иддырбеит иблахкыгоу Тҟәарчалтәи аӡхыҽҽақәеи Мықә ақыҭан иҟоу аныха чаԥеи. Убасгьы иацҵоуп Аԥсны абжьаратә школқәа рҵаҩцәа рыбжьара алагаратә арра рҽазыҟаҵара иазку апроект. Апроект хацнаркит аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцуразы аҟәша. Амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит атәылахьчара аминистрреи аԥсуа хысратә клуби. Иара хықәкыс иамоуп аҿар рыбжьара арратә занааҭқәа ирызку адыррақәа рыҭара, раԥхьаҟа арратә ҵараиурҭақәа рҭалара ргәарԥхара. Ҳазҭоу ашықәс азы апроект рхы аладырхәит Гәыԥтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа 15-ҩык. Раԥхьа дара аԥсуа хысратә клуб аҿы атеориатә ҽазыҟаҵара иахысит. Абџьар ахархәараан изықәныҟәатәу аԥҟара хадақәа ҭырҵааит. Анаҩс аҵаҩцәа ацәҟьарақәа иреихсуан. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны даҽа хынтә ас еиԥш ауснагӡатәқәа азгәаҭоуп. Аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцура иазку аҟәша ихацнаркит апроект ҿыц «Аҭоурых амаӡақәа». Иара маҷк апроект Аимадара иазааигәоуп, аха еиҳа акультура-ҵаратә хырхарҭа амоуп. Ахықәкы хада изызҳауа абиԥара аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, жәлар рҭоурых ахь азҿлымҳара ашьҭыхра, аҭоурых-культуратә обиектқәа радыԥхьалара. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақыҭа школ хәыҷқәа ироуеит алшара ақалақьтә музеиқәа рҭаара. Раԥхьатәи аныҟәара еиҿкаан Уақәуми Арасаӡыхьи рышкол хәыҷқәа рзы. 45-ҩык аҵаҩцәеи урҭ рырҵаҩцәеи рыла ишьақәгылаз агәыԥ Гәдоуҭа иаҭааит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Асасцәа иддырбеит амузеи азалқәа, ахәыҷқәа аинтерес ду рызцәырнагеит амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа имҩаԥылгоз аекскурсиа. Создавал этот музей Владислав Григорьевич Ардзинба. Первый раз, когда мы открывали, когда он зашёл, первый вопрос, что он сказал, задал, посмотрел в зале, он спрашивал: «Тут только Гудаутский район?» Я ему сказала: «Да». Он так подумал и к людям обратился и сказал, что Гудаута была временной столицей Абхазии. Я бы хотел и думал, что здесь будут собраны по всей Абхазии погибшие. Это была его идея. Анаҩс Мгәыӡырхәа ақыҭан иҟоу амилаҭтә парк Аԥсны иаҭааит. Уаҟа ашкол хәыҷқәа инарҵауланы ирзеиҭаҳәан ажәытәан аԥсуаа рҵас, рқьабз, идеилыркаан амилаҭтә культура иахәҭаку аелементқәа рҵакы. И хочу сказать вам огромное спасибо. Вы столько делаете для наших абхазских детей, заинтересовываете, и у них появляется желание в будущем, какие-то проявляются интересы к нашим традициям, которые необходимо в них воспитывать, наши традиции, наши обычаи. Это очень-очень важно. Сара иахьа ари аҭыԥ аҿы раԥхьаӡа акәны саҭааит, даараӡа гәахәарыла исыдыскылоит абри, даараӡа исгәаԥхеит абри аҭыԥ. Иаҳараӡак иалыскааз абри аҭаца амҳара иахьӡу дахьыҩнаргалоз, нас убра лара хымз иҳаны убра даан, уи ашьҭахь аҩн ду ахь дыҩнаргалан, убригьы даараӡа исгәаԥхеит. Ари екскурсиа, ну, аԥсуа ҳҵас ҳқьабз иазкуп, ари даараӡа акраҵанакуеит ари. Даараӡа агәахәара ҳнаҭеит ҳҩызцәагьы ҳаргьы. Раԥхьаӡа акәноуп ара ҳахьаҭаз, гәахәарыла иҳадаҳкылоит. Апроект анапхгаҩы, аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцура иазку аконгресс аҟәша аспециалист Хьырсон Симониа иажәақәа рыла, апроект ҿыц лагалоуп, аха аԥхьаҟа анарха аиуп ҳәа игәы иаанагоит. Абри нас ус ԥышәаҵас ҩныҟәарак ҳарбеит 2015 шықәса, 15-тәи ашықәс азы Муса Хабаль-иԥа Егзек дадгылеит. Иахьа абра раԥхьа иааҳгеит Арасаӡыхьтәи абжьаратә школ, Уақәымтәи абжьаратә школ. Иара зызку абри амузеи аныҟәарақәа рбара, ахәыҷқәа дырбара, избан акәзар, иҟоуп шәҟәыла, хҭысла ираҳақәоу, аха ари лабҿаба ирбарац абас иаҳа игәнукылоит ҳәа ҳгәы иаанаган, абас иааҳгеит. Апроект аҭоурых амаӡақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны, ари ашықәсазы даҽа ныҟәарак аиҿкаара ргәы иҭоуп. Усҟан ахәыҷқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҭаара еиҿкаахоит. Иахьа убри ҳаиԥылара ҳныҟәара аамышьҭахь, убра Гәдоуҭатәи амузеи анапхгара иҳаҳәеит абас ацхыраара рзыҟаҳҵаразы, аԥшааразы, абри иара аибашьра анҵәамҭа аамышьҭахь аҳәаақәа зыхьчоз, зхы ақәызҵаз, убырҭ рыхьӡ, рыжәла, иниз, инҭахаз ашықәсқәа иара рыԥшааразы, абас ҳара иҳамоу ахырхарҭақәа рыла, нас изыжәдыруа еиԥш, аҭыԥантәи аҟәшақәа ҳамоуп қыҭацыԥхьаӡа, убарҭ ақыҭақәа рыла абас рыаԥшаара, нас иҳауа аинформациа иара Гәдоуҭатәи амузеи рызнагара. Нас егьыс аҭыԥантәи аҟәшақәа рҟынтә иҳауеит аҵаларақәа, ацхыраарақәа ҟаҳҵо ыҟоуп, иара иисыз аамҭазы алагьы. Убас, нас уи еиҳараӡак иазкуп, нас ашколқәа рҿы ирыгу-ирыбзоу, убас ахәбатәи Гәдоуҭатәи ашкол, Ҟәланырхәатәи ашкол Ҭраԥшь ихьӡ зху, убра нас абас аԥенџьырқәа, ашәқәагьы ҳаԥсахит, иҳалшоз ала. Ԥхьаҟа нас егьырҭ аусқәа иара адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы имҩаԥысуа ҳхалаҳархәуеит, ҳгәы иаанагоит егьырҭ апроектқәагьы ашықәс исаанӡа ихҳаркәшоит ҳәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы имҩаԥысит аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа рзы афедерациа аҩбатәи аизара. Уаҟа азҵаара хаданы иқәгылан афедерациа амаҵурақәа реилазаашьа аиқәыршәара. Иаарту абжьыҭарала афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩцәас иалырхит ААК аҿари абаҩрҵәыреи рырҿиаразы аҟәша аиҳабы Валери Берзениеи Ҷлоутәи агәыԥ азыҟаҵаҩ хада Ансоу Ануеи. Аԥсуа хәмаррақәа афедерациа ааҳартижьҭеи сынтәа сентиабр азыҳәан ҳгәы иҭоуп аицлабра мҩаԥаҳгарц. Уажәы шьаҿа-шьаҿала абри мастер-классқәа ҳәа захьӡу убарҭ ааҵара ҳаҿуп. Избанзар, даараӡа иуадаҩхоит нас цәыббрамза азыҳәан акомандақәа, агәыԥқәа реизгара. Уи адагьы аҿари аспорти рыҟәша иаанымкылаӡакәа аусура иаҿуп ари еиуеиԥшым апроектқәа, апроект аԥсуа бызшәа изызку, аԥсуа культура изызку, уажәы аԥсуа музыкатә инструментқәа ирызку афильм абыржәы мышкы-ҩымш рыҩныҵҟала ҳгәы иҭоуп презентациа ҳасабала аҟаҵара. Уи адагьы ииун анҵәамҭа абыржәы ҳамчқәа зегьы еилагӡаны, ҳамчқәа зегьы еибыҭаны ҳаҿуп агәыԥ аиҿкаара абаза хәмаррақәа рахь ацара азыҳәаны. Ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса ииуль амза азыҳәаны Черкесск имҩаԥыргоит абаза хәмаррақәа. Уажәы убрахь ҳхы ҳархеит, ҳамчқәа ҳархеит, избанзар гәыԥ бзиа, гәыԥ ӷәӷәа еибаҳҭарц ҳҭахуп. Амузыка иазкыз апроект аҿареи аспорти рыҟәша абыржәы ҩымчыбжь раԥхьа имҩаԥаҳгеит апрезентациа, Абза Марыхәбеи ҳареи еиҿаҳкааз. Апрезентациаҿы иҟан 10-шәак, ашәа ҿыцқәа, ашәа зҳәоз ашәаҳәаҩцәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи иҟан уа, ахәыҷыҷақәа рҟынтәи адуцәа рҟынӡа, ахԥыџқәа рҟынӡа, Ԥсоунтәи Ингәырынӡа, убас иуҳәар ауеит, Очамчыра араион, Гагра араион, вокалтә студиақәа ахьыҟоу, убра 10-шәак презентациа ҟаҳҵеит, ҳара ҳсайт аҿы иубар ауеит, уазыӡырҩыр ауеит, ишәгәаԥхар, сыздырам, иҭажәҩа шәтелефонқәа рахь. Хәба-афба ашәа ҿыц иҿыцны иҩны иҟоуп, ажәақәа зыҩуаз уи арҵаҩцәа ракәын, мамзар ажәақәа анҵаны ирыман, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟала, нас убарҭ ажәақәа шәаны, Абза ибзоурала, Абза дҳацхрааит, Абза ипроект ауп, ҳара ацхыраара иаҳҭоит. Убас аранжировка ҟаҵаны ашәа ҿыцқәа цәыраҳгеит, уи адагьы ари аҿыц аранжировка, аҿыц ԥсы ахаҵаны, убасгьы ашәақәа ԥшьба-ахәба ыҟоуп убра. Аконгресси Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аусбарҭеи Акуа квиз ахаҭарнакцәеи имҩаԥыргеит аинтеллектуалтә рлахҿыхратә хәмарра «Абаза». Уи рхы аладырхәит 11 гәыԥ. Аквиз аҿы аҳра руан алахҿыхра, адырра бзиақәа раарԥшра, аицлабра. Уи иалахәыз зегьы агәахәара ду роуит, хымԥада, зегьы аиааира иазықәԥон, аха алахәра еиҳа ихаданы ирыԥхьаӡон. Хочу поблагодарить всех, кто сегодня принимает участие в нашей викторине. Спасибо большое Абхазо-Абазинскому конгрессу, который пришёл к нам с этой идеей, и мы с радостью поддержали вас. Очень приятно проводить именно такие викторины, потому что это наша история, и мы должны знать свою историю. Председателя Высшего совета Мусы Камалевича Экзекова поприветствовать вас и сказать вам огромное спасибо. И поблагодарить всех, кто принимает участие. И эта игра, это «Абаза квиз», стал традиционным. Надеюсь, эта команда будет всё больше и больше расширяться. Ещё раз всем огромное спасибо. Аквиз шымҩаԥысыз инарҭбаау аматериал аконгресс асайт аҿы иҭагалоуп. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аламҭалазы Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Ростовтәи атәылаҿацә Каменск-Шахтинск ақалақь аҟнытәи автономтәу икоммерциатәым аиҿкаара асоциалтә аԥшьгарақәа рзы ауаажәларратә центри ареабилитациатә центрқәа зхылаԥшуа ахәыҷқәа рзы еиҿыркааит арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа. Аниматорцәа злахәыз амузыкатә шоу, ахаа-мыхаақәа, ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа, абас иазгәарҭеит аныҳәа Цандрыԥшьи Аҟәа иҟоу ареабилитациатә центрқәа зхылаԥшуа ахәыҷқәа. Иахьа ахаҭа анхо ауп, зылшара маҷу ахәыҷқәа ареабилитациатә центр аҿы. Сара имҩаԥаҳгоит ахәыҷқәа рымш иазку илахҿыху апрограмма, иара убас ихаау аҳамҭақәа рзаҳшоит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа иацыгьы имҩаԥаҳгон Цандрыԥшьтәи ареабилитационный центр аҿы. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иазгәаҳҭоит ари амш. Иара убас Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс ахьӡала ирыдаҳзныҳәалар сҭахуп ахәыҷқәа зегьы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аамҭа бзиа, рыԥсҭазаараҿы есымша иҟазааит агәырӷьара, аччара, иреиӷьу аамҭа рзеиӷьаҳшьоит. Руководитель автономной некоммерческой организации «Общественный центр социальных инициатив» из Ростовской области Российская Федерация, руководитель по проекта «Точка роста» НКО «Абхазия», который стал победителем в конкурсе Фонда президентских грантов и выиграл грант на работу с некоммерческими организациями в Республике Абхазия и на поддержку молодёжных инициатив, на поддержку инициатив некоммерческих организаций. Сегодняшнее мероприятие — это поддержка инициативы нашего партнёра, общественной организации «Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс», и посвящён он Дню защиты детей. А вообще такие мероприятия нужно устраивать для детей не только в 1 июня, их нужно устраивать чаще, потому что детки, которым требуется особенное внимание, им необходима и забота, и внимание, и поддержка не только детей, но и родителей, чтобы они понимали, что они не забыты и нужны обществу. Илахҿыхыз аусмҩаԥгатә ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи рырҵаҩцәеи ргәы иаахәеит, алакәқәа ирылҵызшәа еилаҳәаз аниматорцәа актәи аминуҭқәа инадыркны ахәыҷқәа иргәаԥхеит, дара изларылшоз ала рхы аладырхәит еиҿкааз аконкурсқәа. От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснётся. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз ещё вернётся. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной. Иҭабуп даараӡа ҳазҳәоит абри иахьа изыӡбаз, абра аорганизациа ҟазҵаз, ахәыҷқәа гәырӷьа ишаԥыло. Ари иахьӡи реабилитационный центр даара ацхыраара ӷәӷәа ҳнаҭоит. Шикарно, дети довольны, главное, и всё. Организаторам большое спасибо за внимание нашим детям, которое им очень нужно. Хочу выразить огромную благодарность от имени руководства, от всего коллектива детского реабилитационного центра Абхазо-Абазинскому конгрессу, фонду президентских грантов за сегодняшний день, за такой весёлый праздник, который провели, организовали для наших детишек центров. Было очень весело, радостно. Все получили огромное удовольствие. Ну, такие мероприятия очень важны для наших детей, для их общения, для коммуникации, для развития. Огромное большое спасибо. Аконгресси автономтәи икоммерциатәым аиҿкаара асоциалтә аԥшьгарақәа рзы ауаажәларратә центри иацырҵоит еицырзеиԥшу апроект анагӡара. Убас асоциалтә проект ҟаҵара ашьаҭақәа ирызкны атренинг мҩаԥыргеит Аацытәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы. Иеиҿкааз абжьыҭараҿы аиааира геит аспорт маҭәахәқәа рыла ашкол аиқәыршәара иазкыз апроект. Уи азы рыбжьы рҭеит аҵаҩцәа реиҳараҩык. В последние несколько месяцев Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс очень активно сотрудничает с российской организацией «Общественный центр социальных инициатив». В рамках этого сотрудничества мы реализуем проект, который финансово поддерживается Фондом президентских грантов Российской Федерации. Проводим детям в сёлах тренинги по социальному проектированию, и в каждой школе, где мы проводим такой тренинг, мы организуем некоторое общественное пространство для детей. Сюда входит как оборудование этой комнаты, так и лёгкий косметический ремонт. А также в рамках этого проекта удалось поддержать три детских праздника в Абхазии. Один в Цандрыпше, один в Сухумском реабилитационном центре и один в городе Ткуарчал. Другой важный компонент нашего сотрудничества с нашими новыми ростовскими друзьями — это не только там ремонт помещений или проведение детских праздников, это в том числе знакомство наших российских партнёров с нашими потребностями, с вызовами, которые перед нами стоят, для того, чтобы российская помощь в социальной сфере была более эффективна. В рамках нашей деятельности по осведомлению российских партнёров о потребностях неправительственного сектора в Абхазии мы совместно с нашими ростовскими друзьями провели встречу, которая прошла здесь, в офисе Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса. В этой встрече приняли участие представители абхазских неправительственных организаций, которые послушали презентацию наших ростовских коллег о грядущих возможностях, которые будет открывать присутствие российских фондов и их работу на территории Абхазии. По итогам этой встречи наши российские коллеги получили контакты абхазских активных организаций, и сейчас они активно их знакомят со схожими организациями, со схожими целями, которые работают в Российской Федерации. Позже организации, между которыми будет установлен контакт, с одной стороны российские организации, с другой стороны абхазские организации, смогут вместе писать проекты и подаваться на финансирование со стороны Российской Федерации. Другой проект, который мы реализуем в этом году в рамках деятельности отдела социальной активности, образования и здравоохранения Всемирного абхазо-абазинского конгресса, это «Вечер в театре». В рамках этого проекта у нас дети из сёл посещают Абхазский драматический театр. Они участвуют в экскурсии по театру. В ходе экскурсии Элеонора Кавония, которая вызвалась нам помочь, показывает детям скрытые от глаза обычного зрителя и интересные потайные помещения театра, в которые бы они в рамках обычного визита попасть не смогли. Мы уже совершили четыре таких выезда детей из сёл в театр, и в этом году, наверное, совершим ещё три. Аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагиа акоманда зегьы ирылахәын Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба 80 шықәса ихыҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Муса Егзаг иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит Владислав Арӡынба инаигӡаз ароль аҳәынҭқарра аргылараҿы. Главная заслуга Владислава Ардзинба не только в военной победе, достигнутой плечом к плечу с народом, но и в том, что после тяжелейшей войны он сумел заложить основы государственности. В условиях разрухи, международной блокады и человеческих потерь он создал рабочие институты власти, восстановил вертикаль управления, возродил образование, культуру, науку и, самое главное, веру людей в завтрашний день. Вместе с соратниками он разработал правовой фундамент суверенитета, превратив победу в прочную основу для будущего. Убасгьы ари ашықәсан аконгресси аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгьиеи русеицура иацырҵеит. Ҵыԥх ихыркәшан аҭоурых иазку адырраҭарақәа рцикл, иҭыхын 30 фильм. Урҭ Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы идырбан. Сынтәа ихацыркуп апроект ҿыц. Иахьа имҩаԥысуа адунеи аҿы аглобализациа ҳәа иазышьҭоу, хымԥада, ҳаргьы иаҳныруеит. Убри аҟнытә ихадароу азҵаарақәа ируакуп ахдырреи акультуреи реиқәырхара. Уи аус аҿы аконгресс имҩаԥнаго аусқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам, ирыцлеит даҽакгьы, апроект ҿыц, «Шьаҭамырӡга» ҳәа хьӡыс измоу, уи аԥсуара иазкуп, иара 24 дырраҭара рыла ишьақәгылоуп, ашықәс аҩныҵҟа иҭаҳхуеит. Иахьазы 14 дырраҭара азҳархиахьеит, урҭ ашықәс иалагӡаны Аԥсуа телехәаԥшрала ицалоит. Иара апроект анхацҳаркуаз, ҵыԥх аконгресс акоманда ианрыдызгалоз, иргәаԥхеит, Муса Хабал-иԥа ахаҵгылара аиҭеит, иара убасгьы аконгресс аусзуҩцәа акоманда иадгылоуп. Хықәкыс иҳамоу аԥсуаа ижәытәӡатәиу ҳҭоурыхи ҳкультуреи, еиҳараӡакгьы аԥсуара иадҳәалоу изызҳауа аҿар разхьарԥшра, иара убасгьы анаҩс иҟалап Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы еиҿкаахар аекспертә гәыԥ, уи анаҩсаны иара идумзаргьы аԥсуара иазку шәҟәык, изызҳауа аҿар ирыхәаша, иранаҳәаша ҿыцрак ҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иара адырраҭарақәа ирылахәу ҳрыхәаԥшуазар, ҳҵарауаа хатәрақәа роуп, урҭ имаҷымкәа аџьабаа рбахьеит, еиуеиԥшым аԥсуара аҟәыҵәақәа ҭырҵаахьеит, ирымоуп астатиақәа, ирымоуп ашәҟәқәа. Уи сгәы иаанагоит, изызҳауа аҿар рзыҳәангьы ицхыраагӡоуп ҳәа. Ишаԥу еиԥш, аинформациатә ҟәша аусура иацнаҵеит. Аматериалқәа зегьы фбызшәак рыла икьыԥхьны асаит иҭаргалоит. Анҵамҭақәа реиҳарак аконгресс имҩаԥнаго аусура иазкуп. Нашим главным материалом стал лонгрид «Новые вызовы, новые свершения», объёмный красочный материал, рассказывающий о деятельности Конгресса за 2 года. Лонгрид объединил все текущие и реализованные проекты, их охват, их цели и задачи, их описание. Всё это собрано воедино, и для интересной подачи он разделён по направлениям. То есть читатель может зайти на сайт, выбрать интересующее его направление и ознакомиться со всеми проектами, реализованными в рамках этого направления. В рамках проекта «Гукала» вышло пять интервью. Одним из наших гостей стал министр иностранных дел Абхазии, член Высшего совета ВАК Олег Барцыц. Активно мы освещали всероссийский конкурс спортивных проектов под названием «Ты в игре». Это было обусловлено тем, что в конкурсе принимал участие проект «Игры народа Абаза», уже известный здесь проект, в котором ежегодно принимает участие и команда из Абхазии. И вот такое освещение всего того, что связано с конкурсом и с играми, всенародное голосование было, и вот наша такая поддержка в том числе вывела «Игры народа Абаза» в полуфинал. Иаҳхыҵыз аквартал иалагӡан аҟәша аусзуҩцәа иазҳархиеит 80 аматериал, урҭ зегьы ҳсайт аҿы иҭагалоуп, иҭагалоуп иара убасгьы асоциалтә ҭҳақәа зегьы рҿы. Атәым бызшәақәа рахь еиҭаганы аматериалқәа рхыԥхьаӡара 200 инареиҳаны иҟоуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба имшира иадҳәалаз, 80 шықәса ихыҵра иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы аҟәша аусзуҩцәа ҳхы рылаҳархәит, иазҳархиеит еиуеиԥшым аматериалқәа. Ари аусмҩаԥгатә иара убас ихы алаирхәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Ҳабал-иԥа Егзақь. Ари аамҭа иалагӡаны аконгресс аусзуҩ иазлырхиеит аочерк, уи иазкуп еицырдыруа аҽыбӷаҟаза Харлам Шәманиа. Иазырхиоуп иара убасгьы еиуеиԥшым арубрикақәа, ҳформат ԥыхьа еиԥш аҽаԥсахӡом, иазҳархиоит астатиақәа, авидео, афотографиақәа уҳәа убас еиуеиԥшны. Ҳсайт аҿы иазырхиоуп аҟәша ҿыц, уаҟа дарбанзаалак ахархәаҩ илшоит аԥсуа шәақәа рзыӡырҩра. Иазырхиоуп иара убасгьы акино аҟәша, Аԥсны иҭыхыз акиноқәа, иара убасгьы аԥсуа киноқәа зегьы уи аҟәшаҿы иҟалоит, дарбанзаалак ахархәаҩ ҳсайт аҿы дҭаланы дызшьҭоу акино ахьӡ анҵаны иԥшаарц илшоит. Ари аамҭа иалагӡаны, аҩбатәи аквартал иалагӡаны иазырхиоуп иара убасгьы апроект «Гәыкала», уи аамҭаны иҭыҵуеит, уаҟа ааԥхьара раҳҭоит еицырдыруа аԥсуа-абаза жәлар ҳхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зҽалызкааз, ақәҿиарақәа змоу зегьы. Абас иҟан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иҳаҩсыз хымзтәи аусура алҵшәақәа. Анаҩс акоманда аусуратәы шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы.